Nosotros estamos indignados porque las personas están destruyendo a la madre naturaleza con las contaminaciones, con tirar basura y con incendios como están viviendo los hermanos de Brasil. Sabemos que si Amazonas muere, morimos todos. Y su amigo Mazo Lara y el bulldozer los queremos invitar a cuidar a toda la madre naturaleza para que ya no haga incendios y tampoco ya no hay que tirar basura.